Так. Ассаламу алайкум. Суьйре дика йойла. Тахана вайн 8-гӀа хьаьттам бетташ 2023-гӀа шо ду, шуьца Орци Аслан ву, канал Реалити, YouTube чохь. Так, TikTok чохь Аслан Арцуев канале. Друзья, у нас сегодня стрим на чеченском языке. Так, ша вега марша могуш войла. Пам-пам-пара, пам-пам-пара. Пам-пам-пара, пам-пара. Так. Украинехь долу хьал довзийтар ду ас, 560 муьжги вийна. ДӀадаханчу суткехь муьжги охьа бу, шадерг гӀаскхаша вон ду, соответственно, вай шадерг дика ду. Ва алейкум салам, Леопард 2, марша вогӀийла. Так, Путин, антипутин я буду вас называть. Антипутин, хьо вогӀийла марша. Ичкерия союзник НАТО. Совершенно верно, да. ТӀаккха шуьга, ва алейкум салам, Абдулла. ДегӀар ду, комментареш ялахь шайн далахь хаттарш де. ХӀара ссылка социальный сеть чохь дӀасакхосса, WhatsApp чохь массанхьа, лайкаш йитте. Шайн аьтту болчо. Нохчийчохь воцучо вуй, фашистский Россия воцучо дан дезаш ду шуна иза. Цо и кхечарна дан мегаш дац шуна иза. Россия волчуний, Нохчийчохь волчуний дан мегаш дац шуна. Дела реза хуьлда, Абдулла. Марша могуш хьо вогӀийла, Абдулла. Так, со тахана цхьана сахьтехь герга иштта йийр ю вай стрим. Цхьа жиммал мукъа волчуьра со, цхьа жиммал хӀара общение йийр ю-кх вай, дац, Дала мукъ лахь. Так. Цхьа хаза кхаъ бу, вайна хаам беш, «Голос Америки» ю, цо боху: дефицит бюджета России за январь-июль, оха дӀадаханчу ворхӀ баттахь, ялхой ворхӀ баттахь, бюджет дефицит тӀе ца тоьуш. 2 триллион 820 миллиард. 2 триллиона 820 миллиардов. То есть 29 миллиарды 300 миллионов долларов. Или 1,8 валового внутреннего продукта, бо, сообщили во вторник Министерство финансов, сообщило финансов фашистской России. Расходы на войну с Украиной растут и оказывают всё большее давление на государственные финансы России. Расходы на войну с Украиной растут и оказывают всё большее давление на государственные финансы России. В 2023 году Россия увеличила военные расходы вдвое, они превысили 100 миллиардов долларов, что составляет треть всех расходных статей бюджета. КхозлагӀа дакъа Россин бюджетан цу тӀаман дӀадоьдуш ду. Иштта хьал ду Россин, хӀора дийнахь Россия гӀеллуш ю, хӀора дийнахь цуьнан гӀуллакх тишлуш ду, хӀора дийнахь вуьйш ах эзар саг ву церан, тӀаккха лазавеш цхьа эзар, цхьа эзар ах эзар саг ву шуна, приблизительно аьлча дац, иза уьш лечение ю шуна, иза обуза для государства, для родственников, массарна обуза бу и нах. Цундела, хӀара иштта дӀа мел доьду, Россия гӀуллакх тишлур долуш ду-кх. Так, хӀорш 15 соьмах беш хьан чу баьккхина. Привет, девчонки, да. Коммунизм — это не экономическая, не политическая система, это форма безумия, временное отклонение, которое вскоре исчезнет с лица земли, потому что он противен человеческой природе. Вопрос только в том, сколько ещё бед он принесёт до своей кончины. Рональд Рейганс аьлла ду иза. Так, тӀаккха цхьа кхаъ ду довзийта. БархӀолгӀачу шарахь, 2008-чу шарахь, бархӀолгӀачу, хьаьттан бетта, окху бетта. Мел хуьлу 15 шо хьалха. Россия Украинан Грузин тӀелеттара, Южный Осетия территори тӀехь шайн лаьтташ йолу банданаш чу а хаьккхина. Кхаа дийнахь хилира и тӀом, дуьне, Америка тӀе а хӀоьттина. Грузи кӀелхьарйийлира, дин хьан ца йоккхуш. Амма аьлча, Гуьржи, уже Тбилиси юкъа дӀа бахана, шайн оборона Тбилиси лаьцна, Тбилисехь латахеташ бара. ГӀаьскхий цу Тбилиси дӀагӀерташ бара. И уьш сацира-кх иза. Дуккха а кеманаш чу даийтира гӀаьскхаша. Гуьржаша дикка, достойно отпор елира. Шайн жима арми йолуш я шайн герз а, иштта цу ма Ӏамийна бан бара уьш, герз а дара американцаша делла, натовский, разный герзаш дара, амма дуккха кеманаш дойра цара гӀаьскхаша. Амма ницкъ цхьатерра бацара церан, тӀаккха Гуьржийн территори хьаяьккхира цара Южный Осетия. ХӀинца а жим-жим хьайогӀуш лаьтташ а ю, шайн агентури гӀулани, шайн еш разный провокацеш, шайн белхаш бу. Цундела и де довза деза вайн цу меттехь, цу хенахь Ямадаевар дуьххьара использовать беш бара гӀаьскхашан бохкабелларш, Советский Союз йоьгӀанчул тӀаьхьа гӀаьскхашан бохкабелларш дуьххьара бара тӀам юкъе кхийсинарш. Гуьржашна чӀогӀа новкъа а деана, нохчий, нохчий бохуш цхьацца. Ну, провокаторш бу царна юкъахь, гӀаьскхаш болушехь вайна и хӀумаш дуьйцуш. Амма новкъа деанарш а бу аьлла хета суна царна юкъахь гуьржий. ХӀунда аьлча иштта нохчаша шайна тӀелатар дира туда-сюда аьлла, нохчаша дацара динарг тӀелатар, тӀелеттарш царна гӀаьскхий бара, хӀорш гӀаьскхий арми яра. Так. Дальше доьгӀна. Комментарий ещё. Скабеева сказала, что 284 тысячи убитых холопов русских. Элира теша цо, оццул вийний теша церан? Оццул вийний теша? Суна ца хеза Леопард цо иштта олуш. ДӀайоккхур яра иза. Цо балхара, цо иштта къамел динехь. Суна хьахийтарехь. ХӀунда аьлча оха секретный информаци ма юй церан. Цигахь байъан болу, вай махкара дӀабиган болу гӀаьскхашна тӀе болх беш берш. Церан дакъий хьа ца далуш хӀума ду боху цигахь, дакъий хьа ца эцалуш, дукха дисан боху дакъий. Йо, догӀучу дийношкахь цига Ӏоьхкуш. Юха а тӀаккха нохчашка ала лаьа суна, шаьш цига уьш дӀабахийтарх. Ша вега военный преступник хир волуш ву шуна, Россия цу тӀамах уьйшар йолуш ю шуна, хӀинца хӀора дийнахь 500 сов, 600, 700, 800 гӀаьскхий, муьжги, муьжгашна вохкавелларг, уьш бойуш бу шуна цигахь. Цхьа а толам баккха аьтту болуш хӀума дац шуна цигахь, гӀаьскхий муьлххачу условияшца барт бан кийча бу шуна, цаьрца ца бо барт, хӀунда аьлча Россия конституци, Россия ю хӀара Украине законца даьккхина ду, Россица переговорш йийр яц аьлла. Церан переговорш бакъо яц шуна, и закон ду шуна церан, шайн территори тӀера гӀаьскхий арабовллалц, Крым а, мел йолу территори тӀера арабовллалц. ТӀаккха гӀаьскхий цигара арабовла аьтту бац, хӀунда аьлча гӀаьскхаша къахеташ хӀума дац цигахь. Путин эшшарг хир волу дела, Путин авторитет охьаяла йиш йоцу дела, и нах иштта чукхуьйсуш бу шуна тӀаккха. Ма гӀо цига, хӀуъа дай ма гӀо, вади, цомгуш хили, ког кагбай, тюрьма гӀой, ма гӀо, хӀуъа дай ма гӀо. ХӀунда аьлча именно Нохчийчуьра гуш верг вийча, уже цунах марка ма йиний, Кадыров ву, гӀаьскхий, украинчий цхьа къам ду, вай нохчий использовать дайта деза нохчий къам бохуш къамелаш деш Ӏаш. Шай шен доьзале, шен гергара нах хи ца бо Кадыровс, вай нохчий къам до Кадыровс использовать. Добровольно вуьйцучун сан дийца хӀума дац, добровольно вуьйцуш верг ахча даккха вуй даг, гӀаьскхашна юххе ваьлла ваха, шаьший хьош ца йогӀург, цунна дан хӀума дац вай, дӀавахийта веза и. Но толам хир бац шуна, толам ца хилар совнах, розыске хир ду-кх шу. Розыске, цул тӀаьхьа военный преступникаш хир ду-кх шу, дац. Дийна висина цигара хьавеанарг. Но шайна хуур ду-кх шуна. Ва алейкум салам, Хьамзат, Делера салам, марша вогӀийла. Чуьра и шаьвига а келча мел вогӀу марша вогӀийла. Так, Guten Tag, guten Tag. Ва алейкум салам, вайнах, марша вогӀийла. Вайнах, кхузара 15 ма деш, хьан чу баьхкина хьуна, если чо, хьан огонь хьан мегар дона. Вуьш церан. Легенда, хьан родина юй Россия? Легенда, хьан родина юй? Россия, вон вуй? Вистана? Чечня ма йийца, Россия ма ю леташ ерг украинцех. Чечня ма яц Украина леташ ерг. А боху, моя родина не проиграет. Нохчи Чечня ю Украина хьаяккха гӀерташ ерг, Крым хьа а яьккхина. Цига Аксенов хӀоттинарш нохчий бу. А? Я вайн пайда бу цунах. Цхьа жимма иштта цхьа шизофрения йолуш санна-м ца хета хьуна хьайн. Цхьа раздвоение йолуш, цхьа шина тайпана лийра. Хьан родина оккупированный яц? А? Хьан родина оккупированный яц? ГӀаьскхаша оккупировать дина, гӀаьскхи эскар дац хьан территори тӀехь лаьтташ? А? Хьо чу вала гӀерта йо, чу вала гӀерта, чу вала язъеш вацара. Чу волу йо, вистхуьлу йо. Ма дийца, хьайн дагара хаийта. Салам, маршалла ду, вуьга а ду, Аслан, маршалла. Чечня там рулит тов. Ну, миллиардер, деньги фашистской России не оккупировали. Араяьккхал фашистские войскаш сан территори тӀера. А ник миллиардер хилар иштта ахчанца чӀогӀа гергарло долуш волчух тера ду, нохчи-м хьо вац, нохчи хилча-м иштта Ӏоттар йийр яцара. Нохчийчуьра эскар арадаккха, тӀаккха денгеш оккупировать дина ца дина гур ду вайна. А так болтать можно что угодно. Ничего. Кхана Цюрихе тюрьма хьалха митинг ю, Батаев Ӏелин гӀон. Закаеве дружкиш бацаре, и хӀума лелош дерш. О, гуттар дара. Чуьра. ХӀун хилар цунах, легенда? ХӀун хилар цунах? Ткъа ма вайо. Салам алейкум, салам алейкум, салам. Хьа, жоп ма ца делла, легенда, вистхила? Вистхила? Хьан территори тӀехь лаьтташ гӀаьскхи эскар ду. Окху миллиардер бохучо хьо вохвелла ву боху. Ахчанах эцна боху Нохчийчоь. ТӀаккха эцна вогӀу я гӀаьскхи эскар ду вай Нохчийчохь лаьтташ, тӀаккха хьо россиянин ву иштта шайн луъучу агӀо ма дуьйцу аша. идейный боец боху, ша Россин дуьхьа тӀом беш ву ша боху. ТӀаккха хьо гӀаьскхи ву-кх тӀаккха, гӀаьскхашна тӀе идейный боец волуш волу. Да. Ейна тӀехь ю хьо, хьо Украине дӀавахийта веза. Хаймарсаца хьан идеяца чекхйолу ца йолу, хьан Россия тула ца тула проверить дийр долуш. Ну да ладно, дуьхьал. Состоявшееся в 22 году изгнание «Газпрома» с европейского рынка в обозримом будущем компенсировать нечем. Трубопроводный экспорт в первый год войны упал с 206 до 122 миллиардов кубометров. На этом фоне рост экспорта сжиженного природного газа с 41 до 45 миллиардов кубометров выглядит слабым утешением. Тем более, что на этом направлении «Газпром» уже демонстрирует максимум того, на что был способен. Короче, де мел долу тишлуш ду-кх муьжгийн гӀуллакхаш. Де мел долу шадерг толуш ду шуна вай. Итак, да. Ассаламу алейкум. Аллах бакъо тӀулвела, амин. Ва алейкум салам. Амин. В основном эти провокаторы, но Так, анархист. Вай суьйлашна иштта хӀума дуьйцур дац вай, оскорбленеш массо а къоман йича, нийса дац. Суьйли вай махкахь бу бехаш, тӀемаш бина дӀакхелхина бу вай махкара суьйли. Вай махкара, вай лулара суьйли. Цундела дина къоман вай олийла дац хьуна, цундела цхьа жиммал ларамехь язъе, хьан язъеш йолу комментарий. Довили, ва алейкум ассалам, всё будет Ичкерия, Дала мукъалахь. Дай Бог, дай Бог. Дай Бог. Итак, итак. Тоже цхьа интересный цхьа момент ю, йовзийта еза. Украину. РБК Украина бохуш дора. тӀом боьдуш а болуш, Россияна титановое сырьё юхкуш ю для производства самолёт и ракет. Вайна ма-хаъара, Украинана етташ ракеташ ю гӀазкхаша. Украинано титан ду духкуш, и ракеташ еш долу, кеманаш и ракеташ еш долу. Российская оборонная промышленность продолжает получать сырьё для производства титана из Украины. Казалось бы, на фоне полномасштабной и открытой российской агрессии это просто невозможно. Однако данные, полученные РБК Украина от инсайдеров, работающих в титановой отрасли, подтверждают, что значительная часть экспортируемого из Украины титанового сырья через посредников попадает в РФ. Украина обладает большими запасами титановых руд. По подсчётам Государственной объединённой горно-химической компании, 20% всех мировых запасов этого сырья сосредоточено именно в Украине. При этом металлический титан и изделия из него Украина практически не производит. На экспорт идёт концентрат, из которого в других странах уже производится готовая продукция. Сам концентрат бывает нескольких видов, там и так далее. Этот вид сырья и так далее. Экспорт титановых концентратов продолжается во время войны. С июля прошлого года по апрель 23-го года принадлежащая государству Объединённая горно-химическая компания, ОГХК, отправила на экспорт 82,2 тысяч тонн руд, содержащих титан. По данным, полученным от источников титановой отрасли, значительная часть этой продукции попала в Российскую Федерацию. Ойла е шаьш. Дуьнено гӀо деш, массанхьа герзаш луш, шадерг деш бохуш бу, государственный ю шуна хӀара. То есть Ермакс контролировать ян йиш йолуш ю шуна иза. Частная компания яц, государственное объединение горно-химической компании. В частности, партия титанового концентрата были проданы компаниям-посредникам из Польши, Венгрии, Чехии, Словакии, которые имеют в основателях граждан РФ и работают с Россией. К примеру, в июле, в августе и в сентябре 22-го года ОГХК поставила на тысячи тонн концентрата венгерской компании, учредителем которой являются уроженцы Крыма Александр и Светлана Мурадян. Скорее всего, просто подставные лица. Титановый концентрат поставляется венгерской компании, учредителем которой являются уроженцы Крыма. Есть фото. В открытых источниках отмечено, что основными контрагентами этой компании и грузополучателем в 21-22 годах являлись ООО «Редметконцентрат» Москва, ООО «Нерудная компания» Белгород, ООО «Минка Рус» Белгород и другие российские компании. Таким образом, указанная компания является очевидной российской прокладкой, и государственная компания ОГХК не может этого не знать. Другой пример. Польская компания «Биопрофтех», зарегистрированная в Варшаве. Её основателем является Руслан Акопян, зарегистрированный в оккупированном Харцызске Донецкой области. Акопян имеет российское гражданство. Эта компания получила партии ильменита из Украины летом и осенью 22-го года. Ещё более вопиющая ситуация с другими предприятиями, Запорожским титано-магнитовым комбинатом, которое ранее принадлежало олигарху Дмитрию Фирташу, а в 21-м году решением суда было возвращено в государственную собственность. Решение ещё в процессе исполнения. ЗТМК — единственный в Украине производитель губчатого титана. В отличие от ОГХК, он продавал на экспорт уже не просто сырьё, а фактически готовую продукцию: титановую губку, титановые слитки, тетрахлорид титана, шлак титана. В 2022 году завод почти не работал, но распродавал продукцию, которая находилась у него на складах. В общей сложности было продано около 2000 тонн титановой продукции на общую сумму 276 миллионов гривен. 76,6 миллионов гривен. Покупателями, среди прочих, оказались компании из Черногории, Австрии, Литвы, Чехии, связанные с Россией, имеющие российских учредителей. В частности, покупателями тетрахлорида выступила компания «Надежда Инвест ДОО», зарегистрированная в городе Будва, Черногория, соучредителями которой являются Сергей Орехов и Владислав Нечипоренко. И так далее. Титановый шлак в 22-м году покупала компания из Чехии, Соучредителем которой является гражданин России Леонид Цытлинок, зарегистрированный в Москве. Перечислять можно долго, чтобы не перегружать читателя цифрами и названиями компаний прокладок, ограничимся выше приведёнными примерами. Их достаточно, чтобы утверждать, государственные предприятия то ли сознательно, то ли по халатности продают титановую продукцию фирмам-прокладкам, которые поставляют её дальше в Россию, где конечным потребителем указанной продукции, вероятнее всего, являются военные заводы. В частности, крупнейший в мире производитель титана и продукции из него, корпорация ВСП «Ависма», которая исторически нуждалась в украинском сырье, продолжает нуждаться в нём сегодня. Продукция ВСМПО «Ависма» широко используется военными заводами, в частности, для производства самолётов, вертолётов, крылатых ракет и другой продукции. Безусловно, ситуация требует вмешательства на самом высоком уровне, тщательного расследования и контроля за экспортом титанового сырья. Совершенно непонятно, почему Государственная служба экспортного контроля на данный момент не прекращает титановый экспорт фирмам-прокладкам, работающим с Россией. Трудно объяснить также, почему разрешение на экспорт установлено только для концентрации ильменита, при этом, что другие виды продукции разрешается вывозить бесконтрольно. Без сомнения, в период военного времени экспорт титанового сырья в Россию должен быть исключён, поэтому государству необходимо составить список надёжных международных компаний, которым продавать сырьё было бы разрешено. Запретить продажу сырья фирмам-однодневкам и разного рода посредникам, независимо от того, в каких странах они зарегистрированы. Иначе Украина и дальше будет усиливать собственного врага, открыто провозглашающего своей целью уничтожение украинской государственности. Это со кхетарехь хӀинца хӀара даннаш йоккха расследование ю хӀара, кхуза Украинехь конкретно юьйцуш гӀазкхийн агентура зачистка ю, гӀазкхаш связано мел верг хьацӀанвеш ву. ТӀаккха вот это из этой же оперы, из этой же пьесы нислуш ду хӀара. ХӀунда аьлча хьан гучудохуш ду гӀазкхийн агентура цуьнга хьан гучуйоккхуш ю-кх. Цундела иза дика ду и вайна довзийтина, хӀинца газетано довзийтина и кхара, вайна шадерг довзуьйтуш хилар, и бохург ду, Украинехь гӀазкхийн КГБшникаш гучубохуш бу, уьш, короче говоря, церан дерг лаллуш ду-кх цигахь дерг, Делан къинхетамца. Аслан, наши тоже продавали русским нефтепродукты, даже перед Второй русско-чеченской войной, что, я думаю, нельзя было делать. Да, Леопард, совершенно верно. Но вай муха дара хьал, тахана вай Россина и нефть доьхча, ца доьхча, вайн кхин разница йолуш хӀума дацара Россияна, хӀунда аьлча Россия иштта шорта чудаьтта герза эскар дара. Вайна и ахча оьшуш дара. А Украина, например, массо а агӀор блокада йина, массара санкцеш йина, массара санкцеш еш, Украина царна духкуш ду. А вуьшта кхечанхьа и вай дохка аьтту бацара, Россия полностью вайн гондахь яра. Цундела цунна цхьана агӀо, цхьа объяснение хир ю. Но и нефтех доьхкина долу ахча, хӀинца 30 шарахь доьхкина вай нефть, вай Нохчийчуьра. Ну, 30 шарахь ца доьхкина, 10 шарахь, 9 шарахь, 8 шарахь, шолгӀа тӀом болабалле, иштта цу юкъе перерываш йолуш доьхкина. И ахча мича дахана? Мича дахана и ахча? Шадерг тӀаман дӀадахана иза? Не знаю. В европейских магазинах появилось украинское растительное масло, которое в два раза дороже, чем другие марки, но его покупают все патриоты Украины. Ни одна сельхозпродукция Украины не залеживается. Супер. Они патриоты, в домохозяйстве манкурты заканчиваются. Вкусовые качества другие, поэтому покупают. Ассаламу алейкум, Аслан. Швеция нохчичун депорте гӀерташ ма бу догӀу. Он за 50 дней голодает. А только Швеция яц, ва алейкум салам, одинокий. Швейцария ю иза. Швейцария ю иза. Дала чесу боху. Валейкум салам, ТТШ Машволь. Хаьа суна, ю депорт еш бу цунна. Цунна вара аьтту бац. Ну, одинокий, хьажа, цигахь муха дуй хӀинца, и дуьйца ма дика хан ю, цигахь Закаеве представительш бу, цу Швейцарехь Ӏаш, уьш бу и хӀума леладеш. ТӀаккха кхин цара дечул а, яздечул а сан кхин дан аьтту бац сан, бакъдерг дийцича, тӀаккха Закаевара болчуьнга юххе ваха цхьа сан желание яц, но гӀур ву со цхьа а къамел доцуш, нахана гӀо эшахь, сагана гӀо эшахь. Вуьшта соьга далун дерг кехаташ яздар ду, соьга цхьаммо йина обращение яц, тӀаккха цигахь правозащитница ю и хӀума леладеш. Поэтому доӀа дийр ду-кх вай, Деле вуьйгӀар ву-кх вай иза. ДӀа ца валийта. ХӀунда луш ву теша, 50 дней голодать дича, шадерг дича, хӀун бахьана ду теша дӀавалар? Им ца хаьа суна, бакъдерг дийцича. Так. Леопард, в чём я прав? О том, что Россия санкцеш йоцуш вай духкуш хилар, кхин цхьа разница хилар, или в том, что вай дихкина долу нефть ахча мича дахана? Или в этом я прав, да? В чём ты имеешь в виду? Дика ду, ТТ, Далла бу хастам, шадерг дика ду. Амин, ва алейкум салам, Хьасан, марша вогӀийла. Амин, Дала тӀаьхье беркате йойла вай, амин. Амин. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Нохчо, марша вогӀийла. Так, сделано. Стагана гӀо дина чу воьллина вац иза миска, шен ден дакъа доллалца. ХӀун хилла цигахь, хӀун хилла цигахь, чес, хӀун дина аьлла чу воьллина иза? ХӀун бахьана хаьий шуна? Итак, ден. Я слышал, что в Швейцарии, когда просят убежище, они первое время в тюрьме держат. За самооборону нападавший выстрелил несколько раз в живот. Ага, иштта хӀума ду цигахь, дуй? Со просто депорт ю моьттуш вара хьуна. ХӀун дина цо, вийна ца вийна цо шена нападать деш хилларг? Ана чес, хӀун хилла цигахь? Лазвина хӀара, герз кхетта-кх, нападавший выстрелил несколько. И этот потом что сделал? Шен герз тоьхна, обезвредить вина цо иза, лазвина цо иза, вийна цо иза, хӀун хилла цига? Суна хӀума хууш дац цунах дерг. Итак. Как мне объяснили, приходит квота на депортацию, и под неё могут попасть люди, но надо вовремя реагировать. А здесь другой, кажется, случай. Ассаламу алейкум, из Италии поступил. Ва алейкум салам. Асан, я лишь слышал про него пару недель назад. Я очень переживаю за нашего согражданина. Ясно. Некоторое время не реагируют на письма, которые надо в установленный срок обжаловать. А это тогда поздно. Да, совершенно верно, Леопард. Цара вай чӀогӀа паргӀат лела вай, хьалха вай хьадогӀуш хенахь, тӀом буьйцуш хенахь, цхьа а къамел доцуш лура вайна и позитив шайга. А хӀинца болх бан беза цу тӀехь ялийта яккха. Кхузахь цхьа криминальная история йолчух тера ду. Цунна нападение йина боху, цо самооборона йина боху, хӀинца кхин яздам ца дина чес. Суна хезна дацара. Так, ассаламу алейкум, свободный, наблюдал у куры. А, да, ну это, алейкум салам. Шамиль. Да, по-моему, Шамиль тебя зовут. Человек уехал, спасаясь от террористов в России, там тоже защитил свою жизнь. И за это отдавать и в руки русским, я не понимаю этих европейцев. Надо разбираться, надо смотреть. Ца вийна, наоборот, гӀо дира цо после ножевых ранений при самообороне. ТӀаккха гӀо дина хилча, чу хӀунда ваьллина хӀара? Кхунна хӀунда еш ю депорт тӀаккха? ХӀинца законаш ма дехара кхара Европехь, цхьа ши-кхо шо хьалха. Цхьа шо, хӀинца кху Германехь дара иза, цхьа шо хьуна хан тугӀий, даже условно, чу а ца вулуш, ара а вуш, иштта дар моттуш ву со шо, дар моттуш ву со иза. Хьуна уже депорт еш. Криминальный, уголовный дело возбудить дина хӀума хила. Цундела надо разбираться. Ну, дискриминация олу вай, бакъдерг дийцича, честно, вай атта олу вай и дискриминация ю. Вай хӀунда цхьа история ю цигахь, ножевой ранение йолуш, нападение йолуш тӀаккха. Самооборона олу вай, массара а ма олу вай самооборона. Тахана адвокат болх бина ву со. Суна цхьаъ ца вогӀу, даг ша бехке ву, да, соьгара хӀара делара аьлла. Ша къаркъа мел лата летта, сагана йиттина хӀума дина даже, хӀан, сан бехк бацара, олий, иштта дуьйцу вай. Ас кхуьнан бехк бац ца боху ас, бехк бу ца боху ас. Ас просто иштта массара а олу вай, сан цхьа бехк бац тӀаккха. Может, что-то Ӏедалан, цхьа цаьргахь ма юй факташ, доказательстваш. Но факт дискриминации иза дӀаяккха ца еза, иза а йолуш ю. Это тоже присутствует. Но вай даиманна и баьхча тоже нийса ца хуьлу иза, тӀаккха бакъволу вайн дискриминация еш хилча, тӀаккха уже вайх тешар вац сага. Вуьшта Швейцари кхин гӀаскхашна лояльный ю аьлла замечено яц, но ХӀора ду-кх. Если жители стран выходят на демонстрацию против депортации, то может сильно помочь против депортации. Да, совершенно верно. Вай и гражданское общество хилар ма дуй, Леопард. Чтобы вай цхьа хӀума цхьаьна тӀе хӀума Ӏоттаделча, сразу гӀарч а вай дӀахӀуьттуш вай хуьлий, тӀаккха демократия здесь считаются с мнением, считаются с митингами, с акциями вай еш йолу. Тидам бо, хьовса-хьовса, обязательно цхьацца митинг хӀума йитчу хенахь резолюци хила еза язъеш. Цхьа чётко хьайна хӀун оьшу, ша дерг дӀаолуш хила деза. Ну, арадовла деза, митингаш ян еза, кхиа деза. Ну, вай и митингаш ярх ца тоьа, вай нийса юридически грамотно вай шадерг деш ца хилча. ХӀинца и срокаш просрочить йо вай, я доказательстваш ца ялайо вай, уьш, ну, необходимый. Я цхьа криминальный цхьа истори юкъе нисло вай, тӀаккха митингаш йича ца йича, закон есть закон олий, тӀетаӀайойту кхара. Настолько они его довели. Ну, 50 дийнахь саго голодать деш хилча, чӀогӀа серьёзно хьал хир ду цигахь. Цундела я Дала мукъалахь дӀалур вац иза. Вай сатуьйсур ду-кх и дӀа ца валийта. Ну, суна хӀинца а дуьйцуш бен хиъна дац и истори, суна чохь гинийра. Митинг ян еза, арадовла деза бохуш, чохь кхайкхаш. Закаев иза Азербайджан ву-кх. Мичара ваьлла ца хууш, цхьана рисоваться дина. Бакъдерг дийцича, как все вокруг него. Может быть, так его раскручивают? Ну, им ца хаьа суна. 50 дийнахь голодать. Ну, ца хаьа шуна суна. Со уже цхьа а цара дина хӀуманах цецвер волуш вац, но иза раскручивать ван. Мила ву иза, мила ву иза цхьа деятель ву, блогер ву иза, чтобы потом он дальше работал. ХӀинца окхо боху проект. И хӀун бохург ду шу проект? Кхуза проект аьлла. И мнение муха кхоллаелла шу? С чего вы решили? ХӀинца аша шиммо кхуза а цига а и яздича, подозрительно хета-кх суна. TikTok чохь, YouTube чохь аша проект ю, хӀун дина проект ю? Парень влип в какую-то криминальную историю, если оха честно боху иштта, может, реально дискриминирует его, может, он не виноват. И почему он должен стать проектом? Только что любой может влипнуть в криминальную историю. Цхьа проблема яц, просто сара хьавогӀуш, дов даьлча уже всё, криминальная история гӀовпа. Поэтому проект хӀун дина аьлла, шиммо хӀунда боху аша иза? Уже тамашийна ду-кх иза, шиммо ди яси я новый нийгаш йолуш ши саг ву шу шиъ, суна цкъа гина вац. Поэтому я не знаю. Ну, учитывать тӀаккха-м вай шиъ а алиш ма юй, юй. Шадерг учитывать де. Учитывать там дан деза вай шадерг, ну. Иштта олийла ма дац вай цхьа а бахьана доцуш. Так, ассаламу алейкум, ва алейкум салам. Докопайтесь до истины, хала ма дац. Мой не прошло, что ли? Ой, не. Комментарий боху, одинокий. Хорошо. ву пиарить веш верг, Ирит? ХӀун дина пиарить ца деш ду цо? Я уже перестал кому-либо верить. ТӀаккха вайшинна сейка йогӀу, Ирит. Но пиарить вина хӀун ду цигахь? Тахана сагана депорт еш, иштта нийса ма лой, депорт еш я ма йой. Иштта массово хьалха санна ца яа, цхьацца гӀалаташ дийлча, цхьацца криминальная история юкъа нисвелча депорт йо. ТӀаккха 50 дийнахь, 50 дийнахь яа хӀума ца юуш Ӏаш волу саг, ну, хӀун дина пиар ю цигахь, со кхеташ вац. Столько было эти депорты чеченцев молча. Ну, иза хьенан бехк бу? Тахана ахь хьайна депорт еш хенахь, ма ала хӀума а суна хийла нисделла-кх, депорт еш ю. Давай, ас кхайкхадо, кхин дан хӀума дац, вай кехат яздича вукху ца хуьлу, кхин ца хуьлу, важа ца хуьлу, давай, кхайкхадо вай, митингаш йо вай, хӀара до аьлча. ХӀан-хӀа, цӀа кхаьчахь, цунах вукху ца хилла, цӀа дӀавода, тӀаккха цӀахь проблемаш хир юй, хӀара хир юй, важа хир юй бохуш, къамел до тӀаккха. Хьуна сразу коьрта чу ойла йогӀу, хьуна, значит, кхерам бац цӀа вахар. Кхетий шу, кхерам берг ву и ца вуьйтуш верг. И позитив, и политический убежище кхузахь луш ерг, хьуна угроза хилча луш ю иза. Вай кхузахь дӀанисло, цхьа угроза йоцуш, тӀаккха йо цхьа депорт еш хилча, ну ладно, дӀа а вахана юха кхин кеча да юхавогӀур ву я кхин дийр ду, я жима хан ялийтина юхавогӀур ву олу. Цундела ца доккху, хийла нисделла-кх суна. Давай кхайкхадо вай аьлча, не только депорт, кхечу хӀуманна тӀе, давай кхин дан хӀума дац суна вай, кхузахь чувоьллина саги, давай кхайкхадо вай аьлча, хӀан-хӀа, ца уьш, ма кхайкхаде, сатухур ду вай олу. Цундела, да, и боху аса честно, да, операци дан ма дезий, цхьа доводаш ялеш хилча. Так же, как Закаев в своё время Польше пиарили. Ну, мила ву Закаеван, цу хенахь цхьа Ӏедал ду вай бохуш, цхьа министр вари, цхьа балха, цхьа даржехь волуш саг вари иза. ХӀара рядовой гражданин ма вуй, вай санна волу тӀаккха. Кхунна хӀара пиарить ву. Цхьа, ну, не знаю я, суна ца хаьа шуна, цхьа хӀума ца хаьа шуна по этому поводу. Цундела цхьа сел лур дац-кх вай сагана хӀума ала дуй, только лишь Закаевара цунна гондахь бара аьлла. Шен болчаьрга, может, дина обратиться, тахана Закаевна юххе ваьлла, юххе со ца ваьлла цунна, но поддерживать веш, пиарить веш лелла со, ца лелла со, мила ву хууш лелаш хенахь. Цундела иштта наха шена тюрьма кхаьчча, тӀаккха цигахь правозащитница ю, и арара йистхуьлуш ерг. И Закаевна юххе ю, Закаевн тобанна юххе ю. ТӀаккха обратиться дина хир ду-кх сразу, хӀун олу хьайна цхьа хӀума кхайкхадеш, сразу, аха, правозащитник мила ву вай кхузахь, Швейцария, я Германия хӀара ву, Швейцария хӀара ю, олуш олу. Аслан, некоторые источники говорят, что для контрнаступления Украины не хватает боеприпасов. Америку латтош йолу ленд-лиз ца тоьба для контрнаступления. Хьуна хӀун аьлла хета оцу хӀуманна? Валла, суна, со ца хаьа суна, бакъдерг аьлча, кому верить дац. Ца тоьуш хила мега. Я гӀуллакх ца хуьлуш хила мега. Тахана гӀаьскхаша ша ерг заминировать йина боху. О дуьнен тӀехь мел йолу хӀума заминировать йина цара, шайна тӀе ца кхаьчна. Окоп ша заминировать дина, латта буху бахана, шиъ-кхоъ этаж окопаш йохуш, латта кӀел дӀабахана, хьала Вьетнамехь санна, бохкуш бу уьш. ТӀаккха уьш ша хала ду, цу чуьра хьалабаха уьш уничтожить бан. Юха цхьа новый минаш ю. И минаша кеман тӀера чу кхуьйсу уьш. Цхьа компьютерный график гина-кх суна иза. ТӀаккха танкаш хьайолаеллачу хенахь, цу мино танк уничтожить йо. Простой мина яц иза, цо хӀинца мина тӀеяьлча бан яккхий, Ткъа иза танк тӀехь йолуш цхьа радиус ю цигахь, шен радаре ма кхаьччинехь, гранатомет тухуш санна дӀакхеташ. Цо иштта йо-йо боху. ТӀеяьлла ца езаш, именно тӀеяьлча бен ца эккхаш ма ю минаш, таринаш. ТӀаккха и минаш, новый цхьа минаш йолчух тера ду гӀаскхаша. ТӀаккха кхана ма хетта, гӀуллакх ца хиллачух тера ду-кх церан, дуй, и украинский наступление. И бохург дац, гӀаскхаша дика ду гӀуллакх бохург. Долалуш муха дара иза, за 3 дня Киев хьайоккхур ю бохуш дерг. ХӀинца оборонехь бу, хӀинца уже украинчуьнга оборона прорвать еш ю оборона, жим-жим, жим-жим, жим-жим. ТӀаккха гӀаскхаша кхин хӀун дина? Посадкаш ю, лесополосаш, лесопосадкаш. Цигашка шайн группаш охьаховшийна. Цара массанхьа цигахь оккупаци дина, шаьш хьаяьккхина йолу территори. ТӀаккха хьо штурме дӀаволавелча, хьо полный вперёд дӀаволавелча, уьш хьуна в тылу биса мегаш бу, дийя, сийя. ТӀаккха уьш цкъа дӀабаха беза. Это работа, иза окопный тӀом бу, иза чу а эккхаш дера окопаш чу, шуна гина-кх и видеош. Украинцаш чу а лелаш окопаш чохь уьш уничтожать беш. Короче говоря, хьо сецавеш, тӀаккха эккхийтина йолу и Каховский ГЭС, дагайогӀий шуна эккхийтина йолу и Каховский ГЭС? И цо планаш юханчух тера ду украинцашна. Церан гӀаскхашна хууш хир ду и планаш, цундела и Каховский ГЭС оьккхича цхьа новкъарло йина. Иштта массо а агӀор иштта проблемаш еш бу гӀаскхий, шайна дуьхьало. Шаьш эша, ца эшийта дуьхьало еш бу-кх уьш шайга белучу агӀор. Теракташ йолийр ю, суна хетарехь, кхуза Европехь йолийр ю, аса нехан санна чӀогӀа теракташ йолийр ю аьлла хета суна цара. ХӀора кхузара Ӏедал ду, на ушах лаьтташ, и хаьа суна. Иштта цхьа хьал ду, но герз ду аьлла-м хета суна. Шортта герз ду аьлла хета суна украинцашна. Со ца теша цаьргахь герз кӀезиг дуй. Со ца теша. ДӀалуш герзаш ду, сацеш дац, но, может быть, я ошибаюсь, суна хаа ма ца хаьа, соьгахь цхьа информация яц. Ну, суна хетарехь, ну, долуш ду-кх цаьргахь доккъал герз. Дала мукъалахь, справедливость восторжествует. Говорят, что они, так. В Европе, мне кажется, они не тронут. Европу, мне кажется, они не тронут или тронут, со ца кхийтара. Величайшее несчастье нуждается в помощи людей, достойных нашего. Величайшее несчастье нуждается в помощи людей, достойных нашего презрения. Маршалла хуьлда, маршалла хуьлда, Тамила. Немецкие миграционные службы пишут, что Рамзан благодетель чеченского народа и что там всё хорошо. Как будто он сам там всё решает, и не русские спецслужбы и Москва. Дела видео хӀинца. Видео я хӀинца ца карийна яц соьга, лан еза-кх, кара мийра иза. Чеченский, муха боху цара, чеченские вооружённые силы, их лидер Рамзан Кадыров бохуш, цхьа къамел до. ГӀаскхаша цунна и президент бохуш йолу цӀе йитинехьара, тӀаккха вообще чӀогӀа дика хир ду, дика ду цара дӀаяьккхина, и президент дӀаяьккхина, и ала йиш яц церан. Президент цара цунах бахахьара, вообще юьхьӀаьржо яра хӀуна. Делан къахетамца, Делан къахетамца цара Кадыровгара и президент бохуш долу и цӀе дӀа а яьккхина, хӀинца глава бен ала йиш яц церан, лидер боху цара хӀинца, глава ца олуш дац. Цундела иштта хьал ду, цара дуьйцу-кх иза. Вайна гуш ма дуй, хӀинца эццахь аса йийшар-кх шуна ситуаци, титан духкуш. Россия духуш болу. Ну, представьте, шуна ечу ракеташ ю, шу ду аша царна и ракеташ еш долу титан духуш ду. ТӀаккха цу юкъа агентура хьан цӀанъеш ю, вот, и опубликовать дер, и расследование, спецслужбаш ца йича, хуьлийла яц журналистика информация. Журналистика и информация луш, хьан цӀанъеш ю Украина. Дала мукъалахь, хьан цӀанна а йийр ю. Царех, массарех прорусский элементаш ю, царех хьан цӀанйийр ю. Дала мукъалахь. Ва алейкум салам. ХӀунда йийр яц Европа тронуть? Турция, например, кӀалелеш йолу цхьа база эккхийтина. И хӀун ду ца хаьа, цига хилла, короче, база эккхийтина. Турцина, ну, курдашна тӀе тоттар ду цаьрга, курдашка дойта хир ду цаьрга, курдаши куьйгаш царна дийр хир ду цаьрга. Но посмотрим. А вуьшта массо а агӀо шадерг дика ду-кх хӀинца. Нефть ю духкуш йолу, хӀун ю хӀара, Саудовский Аравия. Цига вахана хӀинца Зеленский, нефть ма охьабийр бу шуна. Хьан хетарехь церан гӀуллакх хилахь, цара бина болу бартах гӀуллакх хилахь. ТӀаккха всё будет, Дала мукъалахь, Ичкерия, Россия положение. Массо а агӀо тишийр ю-кх. Но хьан хетарехь, Байдено пхи шо элира, цхьа ах шо дӀадаьлла цул тӀаьхьа. Иштта цхьа сех ца хила мега шуна хӀара, кийча хилалаш, нохчий, иза, Украинера тӀом дӀабаьлча, вай гӀуллакх а, короче, тоже дан дезаш ду шуна. Тоже аккуратно, не спеша, короче говоря, болх бан беза-кх вай. Мегар ду, тӀе дӀаерзайо ас сайн стрим, цхьана сахьтехь, ца кхочуш йича. Интереснее хуьлу боху, кхана Дала мукъалахь, йийр ю вай. Шу буьйса декъала йойла массеран а, Дала мукъалахь, шадерг дика хир ду шуна, шадерг Ичкери хир ду шуна, Дала мукъалахь.